Sanibonani molweni ndinamkela kweza CTV ngesixhosa. Unjengaye ke novusi ke bayaxambulisana uthi uvusi uzawuxelela uPhetheni ngayo yonke lento. Unjengaye uthe wena awunaxesha lika mama wakho wena. Umuntu onexesha lakhe nguwe watsho ethi mxelele ke uPhetheni, nimxelele. Uye wangena ke uPhetheni kanye xa egqiba kutsho kunjengaye buza uba yintoni lefanele ndixelelwe nguwe vusi. Sebuza ke kuvusi thetha yintoni funeka ungixelele unjengaye uthetha kalo vusi. Wadikwa ke uPhetheni kukubuza ke uvusi uthi uDlamini akafuni nisebenzise istadi. Hayi ke uPhetheni nanku ebuza kuyo kodwa sibalikhulu why ungavuma sebenze kwistadi. Kaloku uvusi nguye ngokumuntu oyi-CEO ufanele usebenze lapha. So vele wazincumela kunjengaye ejonge yena lo nguvusi because akho nto ithethwa nguvusi ngaphandle bethetha bezawuthetha ngale uyayitshintsha ngokwetopic thetha ngenye into because kaloku uyayazi uba le nto izawumbhreyikha umama wakhe if uyayithetha into kaNomfundo. Uyasela ke unjengaye uyafa si-stress. uPhetheni uvela wangena sisithi hayi bo ngoku walinxila umthetho lwakho kwenzeka ntoni ke. Wabe sithi omnye wena okanye abantu balomzi abandazi noma ndisiciko seyiphimbisa into nje engaziwayo wena uvumela ukudlalwa ingqondo nguvusi. Ukanti ke uye wanayo nencoko ke nokwenzo emgalelela iglasi emxelela uba oyena muntu bekumele uba yi-CEO nguye apha ethi wena bendihamba nawe usemncinci. Nawe ayikho into ongayaziyo ngale khampani kodwa ukwenza uthe kaloku inkosana yakho nguvusi ndicinga uba sisendaweni right ke isihlalo. So unjengayo uyayazi uba ukwenzo nguye umuntu oright uvusi ungulo muntu anguye and igazi ke linamali liyathetha because kaloku uvusi asikayiqondi into yakhe noba ihambe ipheliphi ke since udiliwe ke wathetha indaba. Isdakwa sikaPhetheni ke sinxile sayibona indlela ebheka kaNomfundo. Yo ufike enxile emanzi elilinyembezi ethi ndiyemka pha ndiyadelelwa kulamzandaziwa noba ndingubani. Bangayithatha ikhampani yam bangawuthatha nomzi wam mabahlale bodwa apha ba-right ndingekho andizukwazi uhlala nabantu abanjeyana mna ndizawuzihlalela nawe forever. Hayi ke bengasancumanga uNomfundo ke unjengaye ude umbambe nditsho izandla ezi ngokungathi uzomcela umtshato. Unxile uphelile. So uNomfundo uncumile ke uMandela ndazi noba kamboni uba lo mntu yonke laa nto ayithethayo uyithethiswa ukuba frustrated naloo nto uba usele njengangoku. So asiyazi ke ukuba uNomfundo ubucinga uba izawuphelela phi ke into yabo njengayo. Kodwa njengangoku usezandleni zikaNomfundo unjengayo because uPhetheni usayida novusi. And ke ngoku umuntu akwaziyo uthetha naye unjengayo ngokwenzo but ke ukwenzo ngulowa uzihlalela kwakhe ke ngenxa yezenzo zabo ke nabo bemnyanzela kuNomalanga. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.